Puilano khapang takhuk tei bukhuksong, tinini koktwma rok wngkha belai khe kotor koktwma. Koktwma rok wngkha tini Sangorong salni salo kaisa haba nok tei government bai twiduljak Tosil office, Ompi RD block ni bisingo kwlaijak Tosil haba nok, tala rwjak Tosil office, phiyokjakya Ompi Nogor Tosil office. Aboni bagwi lukurok tabuk uanalaijak Ompi Nogorni lukurok. Phiyaba aro swngtai kwlaio, government nono Tosil office tala riwi nogo achuk tongdi hinwi de government nono sa eba sorkar nono sa? Sorkarno tabuk swngtai lukurok. Phiyaba lukurokni samung khaina muchungmani eba samung nangwi tongmani jorao tini samung khailai manlailiya. Tamo hwnkhe tosil khulokjakya, tosil tala rijakni bagwi. Tosilni twiphangjwkni mung wngkha Silla Deb. Phiyaba bo tini tosilo phailiya, tala rijak. Je office bondo khaiwi tala ri kwlangmani tini sapungno tala rijak eba tosilo phailiya kebo. Samung khainai, samung nangnai bai samung khainai malailiya. Tamoni hwnmale tosil je miyao tala ri kwlangmani, je office bondo khai kwlangmani, tini bo office khulokjakya sapungno. Haini bagwino tabuk lukurok uanalaijak. O koktwmarok wngkha Ompi Nogor RD block bai khopjak tosil nok phiyokjakya, tala rijak tini. Haini bagwino lukurokni tabuk jwngjal achai tongo hwnwi koktwma saimankha. Ompi Nogor amchai ni lukurokni khugo tabuk o kok achaijak. Bureau Report, Chini Kok TV. Dara, nwng tini o jaga o tangwi phaimani? Ang tini Ompi tosilo kam nangwi phaimani. Oro kaisa buini jagani twi salainani hinwi phaimani, kintu o jaga o tini office bondo man phaikha. Hwnkhe office bondo manmani bagwi ang tini office bondo to khula da saimanya. Haiphano joto office tosil rok to 24 ghonta je kono somoyo daily se khula ma tong hwnkhe tini je office bondo wng phaimani abo ang phaimani bagwi ani belai kheno loss wngkha. Tai obo hai khe kwbangma chini elaka o public je tongnai rok, borok bo haino tini phainai rok kwbangma loss wng khna. Omo hai khe ye kaisa kaisa office kaisa elaka o tosil wngkha belai nangmani important jaga office. Hwnkhe bahai rok jodi se khulokjakya tong hwnkhe belai kheno chwng naina thang hwnkhe chini bagwi loss khlaio jara oro chakri khai tongnai borok, je office khlaiyaui je beton nai tongmani tini o jaga o kwbangma borokni je staff tongma rok aswk khoroksa phano kwrwi. Aboni bagwi ang belai kheno tini phai nuk phaikha o jaga o. Haikhe tini nwng o jaga o phaimani, obo bo jagani office ba bo district o duljak, bo block bai duljagwi tongmani obo? Omo hwnkhe Ompi block ni under o, tai Ompi range ni tosil, Ompi elakani. Hwnkhe o jaga o Gomoti district khopjago. Haikhe tini mo haikhe office kachari ba office habanok mo hairok bondo rok ba kuno habanok rok khulokjakya dogar kholopjaknai din rok de ba bondo ni din da? Norok sai de man tini tangwi nwng mo haikhe kaisa habanogo phaiwi dogar kholopjak khe man phaikha? Mainly hwnkhe abono tini hairogo to puja bo kwrwi kha, kusu bo kwrwi kha, tai bondo wngno no kok ya. Hwnkhe ang buino swngwi naikha, kuno office bondo kwrwi. Khe tini Ompi tosil tamoni bagwi bondo wngkha. Abo tamoni bagwi wngkha ang abo saimanya. Haikhe tamoni bagwi phaiya wngkha. O jagani twiphang ba tosilni mung tamo sai de man? Oroni tosildar wngkha bwrwi, bini bumung ang pogwi thangkha. Tamo jani hwnmani oroni bumung ang khnamani hai phano sob somoi phaiya thangya ba ang bai no bini bumung pok. Haikhe o jaga khe Ompi tosil. Ompi tosil.